Liek muah awak mati sabalah, eh. Mati dibagi duo. Nan partamo mati suri, nan kaduo mati. Partamo mati suri, nan kaduo mati haki. Suri artinyo mati pado rupo. Ya. Hakiki matinyo pado hakikat. Awak ka balai juo, kecek Rasulullah, kalau engkau ingin melihat orang yang sudah mati, tapi masih berjalan di dunia, maka lihatlah Abu Bakar As-Siddiq. Abu Bakar tu lah mati mah, tapi nyo masih manggaleh kain nyo di balai. Ah, caro kaji tu, bantuak. Mari mamak kaji dah. Lah kaji dah. Kok mau ah, kalau awak masih ado bacampua-campua, ado lalu mabaiat, ah, kok si kok bantuak eh buliah kan, Pak? Nah, baa caro? Tangkok deh. Nama lagi eh, tangkok deh. Ilia mudiak mancari pandan, pandan batamu indak baduri, ilia mudiak mancari Tuhan, Tuhan batamu ilanglah wujuik. Iyolah kata orang. Tan banamo Aminullah, pai ka pakan kadai kumango, kaji lah salasai, paham lah jo la ilaha illallah. Bagaikan pasang suruik. Mati jo iduik tu bantuak e berbeda. Kalau manuruik ambo sama. Urang maningga dunia, masuak kubua. Abih namo itu? Cuma pindah. Iyo pindah? Kalau urang pindah ko nang, apo nang paralu biaso deh? Awak ka pindah, ajo bado belok ka pindah. Ini ngarti warna jenjang awak. Kalau pindah tu, awak bu, niwar, a nan paralu lewat rumah. Kalau pindah ko kosong je, baa kiro beko ko. Di jalan tibo limo kali razia, marabbuka. Tu lah tibo di lokasi tu lah. Masih di dalam barzakh langkah pertama. Ma nabiyuka, Faiz? Sini nak. Biar aja, biar aja, baiklah. Ma imamuka, lah bara? Ma kiblatuka, lah bara? Ma akhuka, lah bara? Limo rahasia pertanyaan yang wajib dipenuhi. Gagal, mako anda gagal untuk melanjutkan acara anda ke pulau yang bahagia, yang dikenal dengan surga Jannatun. Jan bagagara awak ni, Mil, ndak amuahnyo satungkuih sate tu dia. Yang manggaleh sate, jualan pertamo, satungkuih pertamo untuk surau. Bara sate sano kini ko, 15.000, misalnyo 10.000. Ah, jan diantaan sate ka tampek anak awak tu 15.000 satiok ari, bara ongkoh di kisaran Medan ka surau. Dari kisaran tiok pagi maantaan sate ka pondok pesantren di Talok tu. Ah, jan sakali, sakali-sakali je, tan. Tiok pagi bayia. Mukasuik ambo, yo anak ka pesantren. Ah, tu anak pesantren, Pak. Manafkahi anak pesantren, mambangun surau bukanlah mahabiskan pitih, cuma mampabanyak pitih. Artinyo, bahaso ambo mampahutangkan Allah, yuqridullah qardan hasanan. Magiah Allah bautang. Kalau awak bautang Tuhan, yo dibayia. Awak bautang ka Tuhan, bisa dibayia. Yo bayia. Wak bayia jo pitih ko, sia punyo pitih tu ko? Wak bayia jo jawi, sia manjadian jawi tu? Wak bayia jo ladang sawit, sia punyo ladang sawit? Kalau awak bautang kapado Allah, ndak juo ka dibayia. Tapi kalau Allah bautang ka awak, lai talok dek bayia. Lai bisa dek Tuhan bayia. 10 kali lipek dibayia. Contoh, nan lah biaso sampai di wirid. Kalau basadakah awak 1.000, bara kali lipek dibagian Tuhan biaso, eh? Duo. Kalau 10.000, bara lo? Oi, kalau 100, bara lo? Juta. Kalau sajuta, bara lo? Tu kalau mamputang diri kapado Allah. Jadi, jangan sungkan basadakah. Jangan bak kecek paleman, ma paleman tadi, satiok simpang, satiok mintak pitih, wajib diagiah angkonyo. Sabab nan sanang hati urang nan mintak sadakah tu, diagiah. Iyo ndak, ka itu sanang ati ndak? Kalau sanang ati disumpah dek awak, apo didoa dek tu ndak? Didoa dek awak. 2.000 nye, diagiah sadakah 2.000 jalan tadi, Pak Demel. 2.000. Ah, cek, ya Allah, ya Tuhan, salamaiklah pulang pergi. 2.000 didoa dek awak, salamaik pulang pergi. Kalau sampai ikan, ya awak bagi dah tu. Lah, kalau kito ka pulang yang partamo, salasai dulu ma rabbuka, sia Tuhan. Gitu salasai tu, ah. Yo. Oi, minta wakatu saketek deh. Awak lah sudah deh, Bang. Minta wakatu saketek deh. Kalau sabu ya tadi. Nan partamo, nan ka disalasaian sia tu. Caliak garis e. Tuhan itu ndak barupo, ndak batampaik, ndak bajihaik. Jihaik ko ndak bamuko, ndak babalakang. Nyo kalau bamuko, Tuhan tu ngenek, Tuhan ado di muko e lai. Kalau bakiri, bakanan, Tuhan tu ngenek, Tuhan ado kiri kanan e lai. A, baa caro tu? Laisa kamitslihi syai'un. Indak ado yang marupoi Allah sasuatu juo. Baa mangko ndak ado nan sarupo jo Allah, cek Allah yo ko? Kok kaji, wah. Tu batanyo, baa ko ndak ado nan sarupo jo Allah, cek Allah yo ko? Sakali lai, baa mangko ndak ado nan sarupo jo Tuhan, cek Allah yo ko? Karano selain daripado Allah, tidak ada. Tu kaji. Iyo, tu kaji, Pak, Pak ambo, Pak. Pak ambo urang Piliang, ayah dari Sabang. Mangko we ndak ado sarupo jo sasuatu, karano we sorang je nan ado. Contoh, anak awak sorang je, ado nan sarupo nyo ado? Tapi kalau anak awak banyak, tu ado nan ka sarupo, talingo we kan, atau gigi samo panjang. Pado lalok kan dia, singgung lupo. Anak awak nan partamo, anak awak nan kaduo kiro arah tulo, kan samo tu. Kan iyo samo tu nak. Karano baa tu mangko ado nan samo, karano nyo babilang, karano nyo banyak. Iya. Kalau Allah tu baduo, eh? Batigo? Barampek? Banyakkah? Ndak ado. Baa je nye? Qiyamuhu binafs, atau qul huwallahu, Allahu, alif lam yu, qul huwa kufuwan ahad. Itulah kaji. Jadi dapek dek awak kaji tu, dek dunsanak. Sajauah ko awak namonyo. Dapek dek kaji tu, dek awak. Maso nan wujud hanyo Allah. Ma siwallahu adam. Tu apo itu, dek, maso nan wujud. Kalau masuak dalam YouTube itu gagal paham urang, urang ndak ado mangaji mano tu, deh. Tu mako guno disensor, deh, YouTube tu disensor. Ndak buliah dikaloco je, salah lai kan juo lua-lua ni, lua deh, tu sambil ko awak lagi jadi tadi. Ado lewat, lewat tu. Tu mako ndak buliah diuya do ba YouTube tu. Ba YouTube tu buliah, cuma colong nan ka diagiahan ka lua-lua tu ado batas e. Kato Dinda, ko ndak ado malarang doh. Cuma kalau diampuah beko, kalian ka kanai, tu kaji e. Nah, ulang baliak. Jadi, persoalan jo Allah, iko persoalan jo guru. Sabalun guru mambaco kaji, sabalun awak mamintak kaji ka guru, sabalun guru mambaco kaji, kan iyo ado awak raso e lah. Iyo. Setelah tu dimintak kaji ka guru, dibaco e kaji dek guru, ado jo awak lai? Ya. Dalam hakikaik. Iyo tu doh. Iyo. Nah, tu nan dipaliaro tu Budes, supayo awak batuhan lahia jo batin. Kalau mangecek Tuhan Allah, pun lain masalah. Allah lain masalah, Allah lain mah. Tapi baa batuhan ka Allah. Ah, tu dah. Setelah itu, marabbuka tu nan salasai di awak tuanku, ya, dengan paham yang sempurna, dengan paham kalimah la ilaha illallah. La, giliangan artinyo indak tubuah pado kito. Iya. Berarti indak batubuah. Ko urang nan bakurah, Wan? Iya. Nan indak bakurah je bapikia lo, apolagi nan alun di-add. Sembarang aja gitu. Tuanku diusia awak, awak tu kaji tu lah. Tu fitnah tu. Muhammad Arif tidak pernah membeda-bedakan umat. Liak muah dia pada hidang lah. Tapi nan ka dibedaan kaji nan ka dikaluaan. Ko kaji urang ko, kuah dia ko, ha. Dak urang tu diusia kalua lah. Oh, lu biak pula, lu tu pula, biak pula. Oh, ko je lah. Cuma banyak awak harus bijaksa. Caliak penumpang awak. Oh, penumpang paja ketek ke, kau mah. Jan kancang-kancang mana, tapakiak, eh. Kalau tapakiak paja ketek tadi, induak e dari apo paja tu dicakiak? Nama boto ni dari ya. Ah, tak ada urang boto, dak pan. Pandai. Ah. Jadi salahan umat, jadi salahan masyarakat. Awak ni ndak pandai menempatkan sesuatu. Lah, taruihan kaji sanak lai, Pak. Lambek pada sudah. Awalnya sudah anu tadi. Dalam buat, Tuanku Mudo ceramah ni lah tibo je tu. Lampih sudah Tuanku Mudo tibo. Mau pergi ka luar nagari tadi sebentar. Di, pergi di rumah. Tu, model kaji tu. Jan main-main jawab beko, ah, manga, mangko, ah, tu. Tu dikecek nan satinggi. Tanam di dah. Innal lazina yubayyi'unaka innama yubayyi'unallah. Quran surah Al-Fatah ayat 9 atau 10. Sesungguhnyo urang nan yo bana bajanji jo engkau, ya Muhammad, sabananyo bajanji dengan la ilaha illallah. Baiat hukumnyo wajib, bukan sunnah. Siapo yang belum baiat, belum masuk kepada agama Islam. Maka tu dia aja. Kan masuk Islam tu, tu baiat. Terus sudah kan masuk Islam tu, awak manggigil. Ha, dia buang lah ya, asal la ilaha illallah. Awak manggigil, kaki dingin. Dingin kaki, ada kubuang aja lah, kubuang. Mujur senek dulu. Mati kan. Mujur di sakali sajo. Kok duo kali, duo kali, baa aja. Mujur sakali. Nah, salasai tu, Tuan. Ado lai permasalahan, sedikit lagi. Kalau lah jelas la kalimah syariat, tubuah pado kito, maknanyo indak. Jelas? Apo nan maindakan tu? A'yan karajiah, tubuah nan kasa, aia, api, angin, tanah, kulik dagiang, urek tulang, hati jantuang, gabuah pungguang. Iyo bakulik badagiang awak? Iyo bahati bajantuang awak? Iyo batubuah nan kasa awak? Indak ada pado hakikat, ado pado lahiriah. Pado nyatonyo, iyo urang ko, tapi pado sabana, ndak. Jadi kalau gitu, kalau ndak urang lah, kalau, ah, makasih gek tu. Itulah dikurah diri tu. Awak naiak ampadu ijau. Baa macam kau, wah, dah nak macam tu kan. Ndak tantu dia wah mangan. Sabang ko, hilang kaji ungku, tu tak kata jawab lai. Sabang ko, iyo, pak pegang, beko pegang, pegang tu gagah, eh. Kalau ado ko manggabau, jadi kecek mamegang tu, tu bagagah namonyo. Nah, tu dia tu, ko ado nampak Ung Mamat ari manggabau, sabananyo manggabau tu bagagah. Anak ka digabauan sado alai lah sudah, indak buliah sondak padi, sondak bilah, dalam buku, dibalah dalam parahu. Indak buliah kahandak ati, kahandak Allah nan balaku, alah takadia saja. Amak Sarawak dah tibo. Ado amak Sarawak tibo dah. Mano amak Sarawak tu lah? Mano tibo, eh? Dia biaso rajin bana amak Sarawak. Dia anu lagi, tu kan? Ha, tibo dah. Amak Sarawak, abak Sarawak, kan begitu. Aja bismillah, alun diliek, alah diliek. Ah, tu maksudnyo. Alun diliek, alun diliek, alun dicaliak, alah nam. Oh, alun diawai, alah tara. Alun dimakan, raso lah tibo di batang tu. Halus lah. Kamu dulu. Oke. Setelah itu, Ibu yang berhormati, ambo yakin seluruh jamaah yang hadir, mamak-mamak, apak-apak, anak-anak, ibu lah paham dengan mukasuik kajian ambo tu. Artinyo, jangan buang-buang waktu, karano kito tinggal sedikit lagi. Lun tantu urang tuo dulu mati do dinda, antah kito mudo dulu barangkek. Bialah kito mudo ge dulu barangkek, tapi kalau lai panuah oto ndak apak-apak. Kok urang tuo na barangkek, kalau oto ndak baisi, gak timbul kijo tu nyo. Lah paham, Mam, tu, Mam? Kok tuo na, lamo na, 79 umua Bu Des, tapi oto lun baisi lai doh. Lah 15 ari, 15 malam tagak di satasiun, ndak ado naiak ka oto tu, calah, ya. Awak jan tibo naiak urang tu, panuah. Barangkek awak, alhamdulillah. Kiro ndak lamo iduik nan dinilai doh. Ndak panjang umua nan dinilai doh. Ndak kayo jo bansaik nan dinilai doh. Nan dinilai itu nyo kepribadian anda dengan Tuhan. Artinyo seberapa persen hatimu untuk agama Allah, seberapa kuat jiwamu mamandang Allah, seberapa hebat imanmu mangana la ilaha illallah. Seberapa hebat hatimu dengan Allah. Berapo persen untuk Allah? Berapo persen hartamu di jalan Allah? Berapo persen keluargamu untuk Allah? Allah, cucumu 90 urang. Bara urang nan lai kenal dengan Allah? Anakmu kayo dan malindak, rumah mewah, mobil mewah, 200 triliun bali oto, eh. Lai bara anakmu tu nan mangana Allah? Ambo targetkan anam anak ambo, cucu dek mintuo ambo, Pak. Targetnyo tamaik kali tujuah sadok lahia di pondok pesantren. Ambo ndak targetkan kayo doh, nak. Ambo ndak targetkan cantik doh, nak. Ambo ndak targetkan apa-apa. Targetnyo tugas Buya Hano manyampaikan agama kepadamu. Kalau kamu sudah beragama, hidupmu akan akan bahagia dunia dan, tapi kalau kamu kaya, kadang-kadang kekayaan yang akan mensengsarakanmu. Bahayo tu, Ibu. Awak nak, awak lah jadi urang, lah jadi. Baa jadi, lah jadi urang lah dia tongko tu kini. Urang lain, eh. Baa jadi urang ini, malah sakian jua balian. Nak dong nontorak kini. Main dia batingkek, laki e tigo tu. Colah jamaah ambo yang sangat ambo cintai nan tibo, wah. Baa manuruik pandapek awak tu? Alah jadi urang namo ibadah tu? Alah hasil namo tu? Tapi, alhamdulillah, Tuanku. Sajak mandanga kajian Ungku di YouTube, sia nan manonton anak cucu di YouTube samo jo manyumbang ka Pondok Pesantren Syamsuddin Al-Ma'arif. 10 juta itu uang di dalam kini tu akan diambil untuk mambali basi. Jadi, ndak kan untuak ambo. Ndak kan apo-apo. Kenapa, Tuanku? Sabab itu niat hati. Bahkan labiah sadakah anda pun untuak bali basi di rumah ini. Serami rek, patang ko pai ka toko pamak bali keti mati kuah. Tapi itu satu di rumah mak, mungkin apa yang tinggi tu semua. Ndak ado guno harta kecuali untuak agama la ilaha illallah. Ka Medan deh, kiro pitih urang 4 juta satangah ka 5 juta, eh. Langsung full. Kenapa tu? Ambo yakin. Pitih dikumpul-kumpul, kumpul-kumpul, ndak amuah sadakah. Tibo sakik, tak, hancur semuanya. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Pitih dipagunoan di jalan Allah, ndak sakik-sakik awak doh. Alhamdulillah. Iyo, nah, tambah. Nah, Tuhan Allah ko lain lo rumus, eh. Tuhan ko punyo rumus.